Sou, e schéine gudde Moien. Et ass Day 8. Et huet gereent an der Nuet, dat heescht d'Daachzelt ass komplett naass. Mir ware grad Zänn wäschen, ech hunn nach e bëssen den Hick. Mir waarde elo e bësse well d'Sonn kënnt grad eraus an da kann d'Daachzelt e bëssen dréchnen, esou dat mer d'Dréche vläit kënnen apaken oder esou gutt ewéi dréchen. Ech muss et souwisou zu Lëtzebuerg dann nach eng Kéier opmaachen an eng Kéier kucken, ob alles dréchen ass. Domat et net schimmelt. An dann fuere mer haut Vollgas Richtung Lëtzebuerg. Mat mer am beschten nach, weess net, virum Mëttesiessen ukommen. Iech. Mir kucken dat mer nach e Bäcker fanne fir ze frühstücken. An jo. No enger gudder Nuet Schlof hu mer alles geraumt an elo gi mer awer nach séier bei de Bäcker bevir mer op Lëtzebuerg fueren. Mir hunn hei e Bäcker an der Géigend fonnt, Mister Schultz. Op de Fotoen, wéi sou oft, gesäit een net vill. Ech soen iech, Bäckereien, déi hunn een Job op Google Maps, se sollen einfach just gutt Fotoe maache vun hire Mëtschen an dat hu se net. Meeschtens hu se just de Kuch oder sou eppes. Sou, op alle Fall. Op alle Fall gi mer eis elo eng Mëtsch sichen an dann fuere mer op Lëtzebuerg. Duerno weis den Dag ass awer dann nach net fäerdeg, mir mussen alles raumen, Wäsche maachen, alles erëm op Plaz setzen an da si mer gutt. Dat heescht bis gläich. Sou, mär sinn erëm um Wee. Hey, roueg. Mär sinn erëm um Wee. Mär ware beim Bäcker. Leider ass de Bäcker nach am leschte Joerhonnert hänke bliwwen an deen hat keng Kaart, also konnt een net mat der Kaart bezuelen. Dat heescht, mir si bei eng bei e Bankautomat lafen. Suen ophiewen an da krut ech meng 3 Mëtschen oder zwou Mëtschen an jo ëmmer stresseg. Also dee Flip keng Kaart unzehuelen verstinn ech net. Keng Ahnung, natierlech sinn do e puer Fräen, mee keng Ahnung, iergendwéi ech fannen dat muss een awer iergendwéi a Kaf huelen, well also ech op d'mannst si keen deen mat Cash ronderëm leeft, also gefillt ni. Wierklech ni. Bref, op alle Fall, mir si lo ënnerwee. Mir hu grad kontempléiert nach op iergend e Freizeitpark ze goen, mee éischter net, well mir mussen nach alles raumen an haut ass anscheinend d'Gefor nach grouss, dat et reent an dann ass et net wierklech derwäert. An jo, mir si lo nach zwou Stonne 50 vu Lëtzebuerg, dat heescht, dat ass lo nach e gudde Krack. Mir lauschteren nach e bësse Podcast an jo, da melle mer eis gläich vläit nach eng Kéier. Tschüss. Sou, mir sinn zu Esch ukomm. Mir starte lo eng grouss Raumaktioun. Dat heescht, lo gëtt alles vite fait gedréchent, geraumt an erëm agepaakt. An alles schnell geraumt an agepaakt. An duerno muss ech d'Daachzelt och vum Daach iergendswéi erof kréien. An da muss ech och den Auto eng Kéier botze goen, well se ass wierklech knaschteg mëttlerweil. An jo. Sou, den Auto ass elo eidel, wéi der kënnt gesinn. An hie verdéngt, hie verdéngt elo eng Kéier Wäschanlag. Daachzelt, wann dir iech wonnert, wou dat elo ass. Mir hunn hei an der Garage eng gutt Plaz, wou mer dat histellen. An jo, hei bleift se och elo eng kleng Zäitchen, well an der Meevakanz wäerte mer se net benotzen. An an der grousser Vakanz, also d'Summervakanz, wäerte mer se awer erëm benotzen. Do maache mer e groussen Trip. Also dat gëtt esou en Trip vun engem Mount oder esou eppes. Dodrop kënnt der nach gespaant sinn. Allgemeng ass elo bal alles geraumt. Hei sinn nach e puer Kierf, nach e puer Klengegkeeten, déi musse geraumt ginn, Poubellen an esou weider. Mee op alle Fall fueren ech elo an d'Wäschanlag. E klenge Feuer. Biggest Föhn there is. This is the biggest Föhn. Any change? Net opgefall. Fenster ass ëmmer disgusting. Mee dat ass well verbannt. Ja, muss dat eng Kéier mat engem Duch man. Kommen déi Dénger net esou gutt drun. Clean. Not bad. Sou, den Auto ass frësch gewäsch. Vill méi clean. Boah, et kann ee sech souguer dra spigelen. Not bad. Ech hunn och haut den héchste Modus geholl. Ech hunn dat nach ni geholl. Dat war Spa Treatment fir den Auto. P7. Den héchste P deen do war. Och den Daach komplett clean. Oh, wat e Genoss. Sehr gut.